ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta reyna thuanc kulou ni e. Aniu khang kummei tuang Sunday kaganv gaymei tizat tawlou dat khang ta thuanc ku e. Aniu khang sei Sunday tingzin tuang service program ai reyna pakalou ni e. Aniu ta saengzaylou khang ding a bammei gaychamv sadiu gaengmei ai ruina aniu tuang program hei zaylou puni. Aniu tuang opening prayer tei Mister Dinthiuwang Panmei deacon kamei rui loulou puni. Hei ta luai kan e tw e thei special song Mister D A Ganmei deacon kamei ruina loulou puni. Hei mathangc khou tei scripture reading Mister Khaingampou Panmei kamei ruina paulou puni. Hei tang kan e tw e thei aniu khang sei message phungc guanglou nimei Mister Hobson Kamei kamei ruina loulou puni. Katuang topic ruina Introduction to James hei ta loulou puni. Hei ta luai kan e tw e thei pastoral prayer khatni benediction tei Reverend Doctor Guingaupou Ganmei pastor kamei ruina loulou puni. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna, aniu tuang duan guay hei Ravguangc khou nsinlou khou, guayna kalum khou. Hymdaihmei zauzian rui, aniu tuang guloumeipu Ringhpouc nang ta thuanc ku e. Asei ning nang ni guay khang timei ni riu gaymei aniu tuang panty tii kathanlou. Asei kandih ram, mbaanv tuang paap ri ta, theihmei paap ri ta ngamna ringcthau datmei tuang tingmik, nang tuang hymdaihmei tuang tingmik khou, nang ni guay khang asei ni kummei kapwm kaganv gaymei, ataw ganv tuang leina ruina, aniu meic guayna guang kariuna nang khou huayney ngam mak bam khwan sini, hei pi tuang WhatsApp khou ruina, ramei theimei tuang video khou rui, aniu meic guayna nang tuang latkaeng tei king cham khang nang lulou mak khang ta thuanc ku the. Ma sei tingmik, lakhwan tuang service ni duan gayna gayna ta kailou the, thuanc ku the. Ma taw tingzin tuang service tuang duan guay ni kaipouc nang khou silou dat luai tuang the. Kalam twmei tuang service khou zaylou nimei, napui khatni maengc paan rui aniu khang kaguan gaymei khou zaylou ngam khang, nang tuang latkaeng tei lu swna swan pat nimei napui khatni maengc tuang paan rui swan pat ngam khang, maengc paan rui swan pat ngam khang napu khatni nkhavlou tho. Heina ram ngang thukmei nang tuang latkaeng khou sharing swlou nimei, maengc tuang tap tu tii tuloumei napu khatni maengc paan rui hylou tuang latkaeng tei bumaengc paan rui lamna sa pat di pat ngam khang, Ravguangc pi tuang service khou rui, aniu chulou thayloumei guay, howloumei guay khou rui nang tuang siam gayna laatowmei, kathai gay nang thaymei tuang phungc ganv ta tiswlou puni khang, aniu ta kahowm khou na luaimei nganv khou, Kaipouc nang rui bam cham nang suaihiammei tuang phungc ganv tiswlou khang, aniu ringc bam Kaipouc bam Jisu Khrista zat khou thuanc kuna nai e. Amen. Kaipouc Khrista zanc ta thuan e, kalat khang niw kata thuan e, kapu ningmei tei ta nina, katuang punmei tan tuimei khang. Ni katia gay luai nina, thukmei riak ta tan thuilou the, dui rui riu numei nimlou the, atiu nimei tei niw liana. Duilou tei pu Ravguangc zanc khou, napou tei pu manthanmei khou, niw lung thanna kakhou kha ke, Suzanna Jisu zay pan rui. Zauzian rui Aba pu kau e, khaloumei pu ta thaulou e, zauzian zaeng khang niw zianmei hei, tingsaengzaeng nang khang na ti ti. Kamei tuang 14 rui na 24 na. Achana thiu, thow kumhmei rui kakhou lwmmei nai e twna sa laki kataanv thu mak ge thei, hei tei rui tabui tuang gaeng tuang nai na cho? Mi ramlum tei rui kata kanlou ngam puni tina cho? Chana hamhmei thei tanpui thow kumhmei nsuai mbaanv khang khatni tu zang khang maekna bammei kakhou kakhang kage naimei tei tiilou makna, gayna tat tho, lum tho, ngu tho, twna kadihlou tina, hei tei rui tabui gaeng tuang nai na cho? Hei tei kumna taanv kazauh makmei ramlum tei thu theihmei de. Meic gaanvsaekc rui meic gaanv khat khou lwmmei nai e, baihmei gaanv khat khou taanv nai e, twna sa pu e thei, taanv kazauh makna lwmmei kiu akhou lianlou o. Ai thu ataanv rui aramlum lianlou puni, twna ai thu sa daw puni. Ravguangc akhatna nai e twmei nang lwm e. Hei tei nchumh the. Ravsic ni hei tei lwmna ping kadun bam de. He mpangmei, taanv kazauh makmei ramlum tei thu nsa de twmei lianloumei ta lani pu cho? Aniu pu Abraham ta ravchaptatmei e twna laaloumei tei taanv paan rui hamhna cho? Kamei rui kanac mpouh Isak ta ravcha bam khou khaengpui paan rui hamhna cho? Mi khou hei lwmmei le taanv tat nchammei hei nangniw how the. Taanv kazauh pwkhou karamlum tei nthuihpui tuang e. Abraham Ravguangc ta lwm the. Kumna karamlum paan rui Ravguangc rui kata ravchaptatmei e twna laalou the, twna Nthanmei Latrik khou hyloumei tei mi hei the. Kumna Abraham ta Ravguangc pam twna kaw the. Meic gaanv khat ta ravchaptatmei tiswloumei hei taanv paan rui e, lwmmei na rui hamh e twmei nangniw how the. Chuloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam gayna latau sw de. Aniu ta damcloumei kaipouc khatni gaymei Ravguangc ta reyna thuanc kumei ti e. Kumna kaneimei khou aram ABC tuang church leaders kaguay khatni rey kaneimei kumna thuanc kumei ti tuang the. Kumna aram ABC members kathuic khatni meic mathiu ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina neihlamei tuang khatni sumzaenghmei tuang greetings tei kumna meic guayna khatni tiilou kan e. Kumna sei Sunday tingzin ravkalummei tuang ganv khou church bak thangc ruina James the Jacob tuang book khou kathai sam khang kumna tiilouna bam e. Kumna sei tuang tingzin khou mi tuang book khou mi tuang tadin lam khou meic guayna kathai sam mak makum sam kho twna rey ni salou ta ni tuang the. Kumna mi tuang James tuang book, Jacob twna kauna bammei tuang tadin hei kabook kadip thiammei de, chapter kung nganvna de, kum sw tiki thu mpeyna kha powerful swmei, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc na takumhna lungc nina cho, Christian tuang kheiliak khou kumna lungc nina cho twmei tuang mpeyna James ruina nthanna tiiloumei tuang latrik dip de. Kumna katuang background niw zaumei ganv khou reymei swna authorship James twmei hei mpeyna kha common swmei tuang zanc swna kumna piuna bam khwan ni twna sa e. Kumna New Testament khou hei ni James twmei zanc hei padeih pung daw hei kumna record swloumei ta kumna how tuang the. Kumna scholars kansaekc ruina Zebedee nai mpouh Jisu tuang ziap swna bammei pu ti hei mi tuang tadin hei hylou tuang khwan e twna kumna kaniw rui lwm e twna ni sa e. Kummei sw tiki thu gaymei scholars ruina thu mi Zebedee nai mpouh James ti hei mi tuang tadin hylou tuang khla ge twmei ni kumna lwmmei ni nai. Kazaeng ki thu James Zebedee nai mpouh hei AD 44 tei kumna thei kan the twna sa e. Kumna mi tuang book, mi tuang tadin hei hymei hei thu, scholars gaymei rui na lwmmei kiu thu, AD 50 khou, AD 45 to 50 hei ta khou hei hylou khwan e twna ni kumna sa e. Kumna gaanvsaekc scholars rui na ni mi tuang tadin hymei hei thu, AD 60 zaeng gay khou ni kumna hy khwan e twna ni kumna sa e. Kum tina than thiak thiakmei tuang, mi tuang ganv khou rui hy tuang e twmei thu thay ngam khe. Kumna prominence swmei tuang view, traditional view rui ni, Poubauhmei Jisu Khrista katuang chana swmei James twmeipu rui na mi tuang tadin hei hylou tuang e twmei hei ni kumna maansei gaymei rui ni kumna lwmna lamei tuang the. Kumna kaneimei khou, tabui tuang zaeng khou rui na mi tuang tadin hei hy tuang cho, bui tuang lam khou rui na hy tuang cho twmei ganv khou, aniu James chapter 1 verse 1 khou tei ni zauc e ta how e. James rui na address swmei ganv khou, 12 tribes, Jews mei Christians na bammei nunc khang, Judea khatni Samaria paeng thangc lungcna takanmei nunc guay khang, kamei rui na kadanmei naina mi tuang tadin hei Jewish Christian mei khang kamei hymei tuang e. Baihmei tuang tadin kumna Apostle Paul rui na Ephesus mei khang, ramei thei, Corinthians mei khang, Galatians mei khang, hyna specific swna Paul rui na thu kummei hy e. Kummei sw di thu mi tuang tadin hei thu specific swna locality akhat khang hy tuang ram e. Kummei sw tiki Jews mei tuang Christian, Phoenicia khou, Cyprus khou, ramei Cyrene, Antioch nganv kabam baih thangc lungc tana bammei nunc, pak tana lungc takanmei nunc guay khang James rui na kumna hymei tuang the. Tabui swmei zaeng rui na kumna pak tana baihmei ramh thangc, foreign land thangc lungc ta bam sa tu e thei, early Christians nunc, Poubauhmei Jisu Khrista tingkauh ku dat kanmei tang lwmloumei nunc phuamling ti hei, Rome mei rui na kumna rai riu the khatni Jihudimei kaniw sam rui ni rai riu the. Kumna Stephen ta kumna taw kumluaina mpeyna khat lwmloumei nunc ta rai riumei ganv rui na kumna paksai tanmei nunc the. Heikumhmei nunc khang hei Stephen rui na, James rui na Jerusalem tuang ravkai khou kamei rui na dinhpouc khat swna, pastor khat swna, lungning khou kadanmei naina, nzianmei naina, lungc chai kanmei nunc guay khang mi tuang tadin hei hypui tuang the. Kumna gospel zaeng khang rui khatni Poubauhmei Jisu Khrista zanc zaeng khang rui na mpeyna kha katuakmei, ryanramei, rai riumei, kaniw ariu twpui zaeng rui na James rui na Poubauhmei Jisu Khrista tuang rai riumei tei khaengmei naina, Poubauhmei Jisu Khrista guang dat nimei ta machun gaymei naina, rigunmei naina, khwanna bam diu khang, khaeng saekmei naina bam diu khang kumna kamei rui na katiulouna encourage loumei tuang the. Kumna khatni gay makmei kheiliak khou lung bammei, Khristian rui lungnimei kheiliak khou lung mak tiki, Jisu Khrista khou lwmloumei zanc phung, lwmloumei zanc phungna bammei nunc, gaylwn swmei nunc, hypocrites, mi tei khatni latsa lusuan khou nkhumei latsa suan bammei, khat khat kak khou maniakmei makmei, mi guay tuang problems Jerusalem khou James zu guangmei ganv khou kamei rui na exhort swlouna khatni encourage swlouna lwmmei thay makmei ram lwm thu, theihmei ram lwm de, kalingmei ram lwm ram e twmei dinlian tuang e. Kumna James rui na Jewish mei tuang Christian ti hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei tei lungclian pat tho, taanv khou tei lungclian pat tho twna kumna kamei rui tanna hymei tuang the. Kumna katuang tadin hei aniu paumei ganv khou mpeyna kha practical sw the. Khristianmei rui na tukumhna lung ni cho, Khristianmei tuang kheiliak hei tukumhna lung ni cho twna mpeyna kamei rui dinclou the. Chapter 1, 2, 3, 4 khou tei kumna thanna saloumei tuang the. Kamei rui na address loumei tuang issues, ryanra ryanriumei, ramei tei trials and temptation kummei tuang ganv khou tukumhna lung nina khaeng saimei nai diu khang kamei rui na encourage loumei tuang the. Ramei tei chapter 1 verse 19, 20 tini zauc da pui thei, lungpuam control sw thay makmei, ramei tei favoritism chapter 2 khou tei zauc da re thei, meic changmei khou naimei, heikumhmei tuang judgment gay makmei, heikumhmei tuang kheiliak khou lungc a bammei, khatni superficial swmei tuang ravchap ram tat, kazanc khang a ram lwm, Jisu Khrista khou thu lwmlou the twna kamuang rui thu sa bam, kummei cho tiki thu, thukmei tuang lwm khou tei, kaling ram makmei tuang ram lwm khou sana bammei, khatni nkhukmei tuang lat sana bammei, simei tuang lat sana bammei, gaeng swna bammei, heikumhmei guay tei hei kamei rui address swna, Jewsmei tuang Christian ti hei ncham chailouna kamei rui na tiiloumei tuang the. Kamei rui na katuang intent kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei tuang phey ding tei mature swna, kaniw muang rui na samei na ramh makmei cho tiki, Christian tuang panty khou rui na lunglian panty tei nai kandiu khang tei James rui na kumna saloumei tuang the. Kumna mi tuang book hei mpeyna kha pragmatic swmei, moral life, Christianmei rui lung nimei tuang kheiliak khou, mi tuang book khou kumna gayna hyloumei tuang the. Kumna James 2:24 khou samei tei, lwmmei paan na rui ramh e, tiki taanv paan rui ni ravchaptatmei, ramei tei nzihmei tiilou the, twna kumna sa e. Kumna Apostle Paul rui ni Galatiamei 2:16 khou tini kumna salou e. A man is justified by faith apart from the works of the law, twna ni Paul rui na salou e. Riakdanv kazauh makna lwmmei paan rui na ravchap tii tatloumei, ramei tei tii nzihloumei twna ni Paul rui sa e. Kumna mi tuang book kanei hei, mi tuang verse kanei hei zauc kidamei ganv khou, gaanvsaekc rui thu, hei hei contradict sw ki ke, nsam ki ke, Bible hei twna ni kumna kakhan pat khang ni nai nuh e. Mi cho tiki, mi tuang Bible verse bam kanei hei pa chuyna, kathay min chuyna, kathaymei ganv khou, khatna sini contradiction twmei hei mak ge tw tuang e. James rui na katuang intent kiu thu, lwmloumei tei, kalingmei lwmloumei tei, nang tuang taanv khou lunglian pat tho, tw tuang the. James rui samei kiu thu Christian tuang ram lwm hei thu, gay taanv khou lunglian patmei ta kamei sa tuang the. Mi kiu thu active swna, khatni Christian tuang kheiliak khou nchumhna, gaymei tuang taanv tei lunglian pat tho tw tuang the. Hei zaeng rui na James rui samei thu, kalingmei tuang genuine swmei tuang ram lwm hei nai tw ti thu, anei tuang taanv khou, anei tuang Christian tuang panty khou, gaymei tuang taanv tei lunglian pat ni the twna kamei rui na thanna saloumei tuang the. Kamei rui na Apostle Paul tuang theology, ram the view ti hei, justification by faith ti hei kamei rui condemn swna sa tuang ram e. Kummei cho tiki thu kamei rui affirm swna mi tuang James tuang book khou sa tuang the. James tuang intention hei genuine faith re. Genuine faith nai di thu, nchumhmei kalingmei tuang ram lwm tei Poubauhmei Jisu Khrista khou nai di thu, anei tuang taanv hei, gaymei tuang taanv, Christian rui lung nimei tuang taanv tei, kumna lung ganvna lung pat ni the. Kumna lwmloumei le, gaymei tuang taanv tei balance swna kumna how puni the tw tuang the. Kumna taanv tei, anei tuang gay taanv tei, anei tuang panty khou rui na lunglian pat ni de tw thu, Nang khou akhou hei kalingmei tuang lwmmei kiu nai twna, nai ti mak khou e twmei kumna kakhan kei khang ni nai e tw tuang e. Kumna nang khou akhou takumhna genuine faith kalingmei tuang ram lwm hei nai cho twmei thay khou tw e ti tho. Anei tuang taanv tei zak bam the, anei tuang Christian tuang panty hei zak bam the. Gaymei tuang taanv tei Christianmei ruina Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei tuang ram gay tei anei lungclian khou bam cho twmei tei zauc the, thay than puni the tw tuang the. Mi hei James tuang nthukmei latku swna mi katuang tadin khou hyloumei tuang the. Scripture portion khou tei ni palou kan the. Faith without work is dead ni. Taanv kazak makmei ram lwm tei thu ntheihmei lana cham di the tw kumna sa the. Kumna chapter 1 tuang verse following khou tei ni sa e. Maengzau meic ganv khat rui karana zakmei ganv khou, katang thangc ta dat kanmei tang khou karana kamaengzaulou tei amuh dat the twna sa e. Mi tei kum muay the tw tuang the, aniu Christian tuang panty khou. Anei tuang panty khou gaymei tuang taanv tei lungclian pat de tw tho, balance sw de tw tho. Anei tuang ram lwm hei anei kakhan kai khang nai twna khung the twmei anei thay khang the. Kumna aniu Christian tuang panty khou, James tuang Bible khou saloumei kumna, anei latsa lusuan khou anei balei control sw thay ma. Christianmeipu, Christianmeipu pui ruina sa zi makmei lat sana bam. Ramei tei lungpuam control sw thay makna, agay agina bam, ramei thei favoritism, gay makmei tuang judgment sw lana, meic changmei kha nai lana, nzianmei maekna anei tuang panty khou lung bam the tho. Ramei tei khaeng saekmei anei khou maekna bam the tho. Anei tuang ram lwm kiu, kalingmei tuang ram lwm nai twna ta cho twmei hei kakhan kai khang nai e tw tuang e. Kumna asei Jacob tuang, James tuang tadin khou hyloumei hei genuine faith, kalingmei tuang ram lwm tei kamei ruina samei tuang the. Hei tei nai tw the ho. Gaymei tuang taanv, good works hei thu automatically it will follow up ni. Kumna kalingmei tuang genuine faith tei nai thu ho, gaymei tuang taanv tei aniu taanc pu ngam puni the. Aniu tuang Christian tuang panty khou gaymei tuang taanv tei how mak e tw the. Aniu tuang ram lwm hei theihmei kanei cham the twna James rui saloumei tuang the. James rui ningmei kamei rui kahawmei kiu thu, gay taanv khou khatni Christian tuang kheiliak khou lungclian ngammei, kalingmei ram lwm nai khang kamei ruina tanc kumna saloumei tuang the. Hei hei Christian tuang panty kiu swna lungnina the twna kamei rui saloumei tuang the. Hei zaeng rui asei aniu lwmlouna bammei nunc guay, anei muang rui thu ai thu Christianmei de twna sana bam nuh e. Bible rui samei lat ta ai thu lwm de twna sa bam nuh e. Ramei tei Poubauhmei Jisu Khrista khou ai thu lwmmei de twna sana bam nuh e. Kummei cho tiki thu, anei tuang ram lwm tei, anei tuang taanv khou, anei tuang panty everyday life activity khou anei ruina gaymei tuang taanv tei lungc pat mak the tho. Hei tei anei kalingmei tuang ram lwm tei nai khang kage nai tw tuang e. True Christians ram ge thei, genuine faith hei nai tw thu ho. Meic baihmei khou ruina bailat latmei tuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei tuang ram gay tei aniu lungc pat ngam puni tw tuang e. Nzianmei ruina aniu tuang panty khou tei padikna nai puni. Hei zaeng ruina asei aram EBC members kathuic khou khatni mei mathiu tinglouna bammei guay khou ai ruina kariatlou ni e twmei thu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei tei, kalingmei tuang ram lwm tei, genuine swmei ram lwm tei lwm khou tw tuang e. Aniu tuang latsa lusuan ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta lwm e twna sa ri khou, kummei cho tiki thu aniu tuang panty, aniu tuang taanv ruina ai thu Christianmei e, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei e twmei lungclian khou twna samei tuang the. Kumna asei hei mi tuang lat hei kariatlou nimei tuang the, mei mathiu khou, chuloumei mathiu khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang neihlamei ni padikmei naimei sw ni tho. Thuanc ku the, damhmei Ravguangc, nang rui nzianlou pui pang khou rui na sei hei, nang tuang ringhmei gospel lat salou kanmei ruc khou, chanzay chuyna zayloumei ruc khou, huayney chuyna huayneylou kanmei ruc khou, lusuan chuyna sualou kanmei khou tei, kaniw khou khatni nang kinglou bam gaymei maansei zumei khou, nang rui na siamlou puni pha aniu chwn khat lung khat na swna huayney the. Kumna sei hei, mi tuang town khou bammei khatni kandih khun padeih khou bammei maansei zumei, nang tuang ringhmei gospel lat nking chamlou kanmei, khatni na how towlou kanmei kaguay khatni nang rui na siamlou lana, nang hym tindauh khou pu tho. Kumna asei nai bammei aniu tuang panty khou Ravguangc, nang khang rui na buna taanc diu khang, nang guang namei ta rigunna machun nang khwanna bammei nunc sw diu khang nang khalou pu tho. Kumna mi tuang town khou na ram manga tau kabam baih baih khou bammei hei zumei swnu na niammei na khou ni tei ni, hei ringhpouc nang rui kahylouna tigaylou o, tikulou o, thowkumhmei hospital khou bammei, thowkumhmei COVID-19 rui na nawna bammei, ravzaucna bammei, hospital khou bammei, kakai khou bammei hei zumei ta ni nang rui healing swlou pu o. Hei na ram nga cancer tuang leina naimei, diabetes naimei, khatni AIDS leina nai bammei, baih baihmei tuang ravpian rarih khou ariuna bammei kummei nai khou ni tei ni, hei ringhpouc nang rui na kahylouna healing swlou puni khang kanei pu tuang the. Kumna nang rui na nzianloumei lungc khou aniu gayna ni lungc bam the, kum zak ki thowkumhmei thu nang muang khatna sw ni pha ku khang maekmei, tuzang khang, pheyban khang, kaisan khang maekna bammei nai khou ni tei ni kaniw guay khatni kaniw ningmei tei tithungclouna bammei Jisu Khrista nai e twmei tei kaniw ni thay diu khang, kaniw khang kage naimei guay tei siamlou puni khang huayney pu tuang the. Kumna na Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang baanv kandih khou guanglou the, khatni na theic lana ringcthau dat kan the twmei thowkumhmei, chu tang makmei nunc guay khou ni khatni na lwmlou makmei nunc guay khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kahylouna, sei khou rui na thau lana kaniw tuang panty khou great change kalai ta kalaimei laatowmei sw diu khang siamlou pu tho. Aniu chwn khat lung khatna swna huayney the. Mi tuang baanv kandih khou rih swna bammei ni azuh naina bam e. Kumna country azuh guay khou nang rui na nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kasuklou nchunzaenghmei tiilou puni khang ni huayney the. Sei Sunday evening khou rui thau lana guang datmei tuang Sunday tingzin program tei guangna tang mak san khang nang tuang Bumaengh Nthanmei rui chanzalou ni khang huayney pu tuang the. Tau thu aniu mi tuang bam khou padat kan sini Pu Ravguangc tuang nzianmei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian khatni na Bumaengh Nthanmei tei rui na meic kataw khou rana ta lamluailou diu khang Ringhpouc Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Asei hei pu tuang program khou kadamlou nchamlouna bammei, online khou, media khou khatni loudspeaker khou kadamlou nchamlouna bammei guay ta thuanc ku e. Mathangc da khou ni aniu Friday khatni Sunday zaeng hei hei pu tuang program hei tat keyna bam puni. Hei tei maguayna machutna khatni rigunna kadamlou nchamc di khang zaeng huay e.